Jadi sambungan ata Jumat baroe mantong masalah kelebihan bulan Ramadan di saat 10 yang terakhir, yang di dalamnya salah satu malam daripada malam terakhir Ramadan, 10 terakhir na malam Lailatul Qadar. Lumbôi 131. Jadi, kepada jamaah yang na di luwa Ruhul Mudi, yang na ikut pengajian dengan online, meunyo meuteumanyong berarti neucatat pertanyaan geutanyoe. Meunyo mungkin tajaweueb uroe nyoe, tajaweueb uroe nyoe, meunyo teukeudi hana mungkin, berarti akan tajaweueb bak watée nyang laén. Jadi berbagi ilmu manfaatnya ka teuntée di dunia dan di akhirat. Dan pada mazhab Imam kita Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, bahwasanya yang terlebih muakkad dan yang terlebih diharapkan menuntut Lailatul Qadar itu di malam yang 21. Nah, berarti meunyo neupeugah lé Imam Syafi'i, karena beliau sering mendapati bak malam nyan, di saat 10 terakhir daripada bulan Ramadan, berarti Lailatul Qadar kebiasaan beliau dapati bak malam 21 daripada Ramadan. Cuma tanyoe meunoe. Nyan tanyoe ureuëng dudoe-dudoe. Manyang ka teuntée malam peue hana meuteuntée. Nyang ka teuntée bak malam peue teuma Lailatul Qadar nyan hana tatujan, karena nyan hana keuteuntuan. Dan gohlom na ureuëng nyang neuvonis han jeuet han Lailatul Qadar malam nyoe, nyan hana. Nah, tetapi lé geutanyoe nyang taleuem Lailatul Qadar, lé geutanyoe bisa untuk takalon tanda-tanda nyang na dalam kitab nyang neupeugah dengan saah-saah akan troknya Lailatul Qadar. Tetapi taneuk peupasti malam nyoe, malam singoh, malam lusa, nyan gohlom na ureuëng nyang ka peuteuntée. Sabab nyan rahasia Allah Taala. Rahasia nyang neusom lé Allah dalam buleuen Ramadhan. Sabab adat Allah Taala, Allah Taala neusom keuampunan bak ulée aneuk yatim. Allah Taala neusom keuampunan dalam até ureuëng gasien. Allah neusom keuampunan bak mandum buet nyang nan keubajikan. Meunan cit di Allah Taala neusom ghadab, neusom marah. Intan nyan cit. Makna jih lagée nyoe, tanyoe hana taturi pat keuampunan Allah, pat gaséh sayang Allah, pat durhaka Allah, tanyoe hana tateupat. Tugas geutanyoe udeb dalam dunia nyoe, usahakan sekuat teunaga, seumampu geutanyoe beutatem jaga, nyang bahwa beuék tapeulaku nyang nan keubaikan walaupun ubit, dan beuék takeubah nyang nan keujahatan, walaupun keujahatan nyan ubit. Ridha Allah hana tatujan, beungéh Allah hana tatujan. Beungéh Allah Taala na bak buet neularang, sayang Allah Taala na bak buet nyang keubajikan. Maka oleh karena nyan tanyoe geuyue mulai lé bak até cut. Dari até nyang dalam, dari até nyang na peurasaan, nyan inan bak até nyan mandum inan awai mula. Makanya kitab barangkapeue nyang geutanyoe buka, teutap ujong-ujong jih ada kitab fiqah, ha? Kitab fiqah nyang khusus geubicarakan masalah fiqh. 'Oh watée ka trok bak ujong teutap geukheun wallahu alam. Ka abéh neupeugah kok panyang, neupeugah lé gurée. Kok panyang neupeugah lé musannif. Tetapi bak ujong beliau menuliskan, wallahu alam. Wallah, alal hidayah. Jadi, 'oh watée ka peugah-peugah keu ujong-ujong nyan, geutanyoe han ék tamaklumi. Nyang ék tamaklumi lé geutanyoe ata nyang lahé-lahé, tetapi ata nyang dari lam até nyan nyang ék maklumi hanya Allah. Makanya nyan payah tapeuubat sabe. Ijih na ubat até geutanyoe jak rumoh sakét, ibi antibiotik na. Meunyo jameun na ubat puna ni, ubat tikam teupeu. Ubat tikam teupeu, ubat kuneng. Ladôm ipasoe lam plôk kuneng putéh. Ladôm ipasoe lam plôk ijo ngon putéh. Nyan meukudi nyan ubat. Ureueng meuraphuek nyan ubat. Tumuet nyan ubat. Meucabok nyan, meupurée nyan, dumpeue nyan. Nyan ditajak-jak bak puskesmas jameun. Nyan ubat nyan. Sabe-sabe na. Meunyoe tanyoe, nyan tapeuubat anggota lahé teuh. Tetapi na anggota nyang sakét, meunyoe tabiarkan di ateueh peunyakét, peunyakét nyan brat. Mah han deuh tangieng lé geutanyoe. Anggota dalam até. Jadi até watée hana tapeuubat, nyan até nyan treb-treb maté. Lagée ureueng sakét tuboh lahé, sakét meutam teuh. Nyan han geutem peuubat-peuubat keuneuk buta. Watée ka abéh masa sakét, ka trok bak tingkat terakhir, buta. Ureueng sakét punyueng, meunyoe jameun na ureueng meutungkiek. Nyan meunyoe teukeudi han geutem jak peugleh tungkiek nyan treb-treb, klo geuh. Ureueng peunyakét polip. Nyan gara-gara pilek hana puléh-puléh. Ie dong nyan ilé, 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 bacut-bacut. Hana geujungké-jungké, hana geupeugleh-peugleh, keuneuk lheueh buet. Idong nyan kreueh. Watée kreueh kareuna kumeun jeuet keu peunyakét. Ujong-ujong jih peue, kan payah beuet kah? Peue ikheun polip ikheun? Polip nyan putra lé, idong kreueh. Idong nyang hana tapeugleh-peugleh. Artinya, sigohlom jeuet keu peunyakét brat, sigohlom jeuet keu peunyakét brat, tanyoe geuyue sering-sering meurumpok ngon ureueng peuubat. Meunyoe dalam kitab Alim Muta'alim neupeugah, "Waqna' bijahlika in jafauta mu'alliman." Biarlah dirimu dalam kebodohan, kalau seengkau itu tidak mau bertemu dengan orang yang alim. Berarti tanyoe meunyoe han tatem meurumpok ngon ureueng-ureueng nyang alim, artinya ngon ureueng nyang na ileumèe agama, nyan sabe-sabe tanyoe dalam hina kebodohan. Oleh nyan neupeugah lom, "Waqna' bimardika," biarkan tubuhmu dalam keadaan kesakitan, "in jafauta tabibaha." Meunyoe gata yö keu jarôm, meunyoe gata yö keu menteri, meunyoe gata yö keu doktor, ka keuh, huh, ji rumoh. Dang-dang puléh. Tho nyang meurumpok, huh, ju, kadang ék ureueng meucut. Leupah geuwoe ureueng nyan teuh sakét dalam. Nyang nan ubat teutap that. Hana ubat nyang mamèh, keucuali ubat adik bèk. Nyan meunyoe ubat adik bèk, na rasa stroberi. Na rasa anggor. Tapi mangat that han. Hana sampai lagèe mangat ata asli, teutap nyang rasa ubat nyan, rasa ubat na. Meunyoe ubat geutanyoe ureueng nyang dewasa teutap that. Untuk tareumpok Lailatul Qadar, payah tateurimong phét Ramadhan. Kiban tateurimong phét Ramadhan, tatem peuhék droe dalam buleuen Ramadhan. Tanyoe tapaksakan diri tapuasa nyang beutôi, tabeuet Quran beuseuring. Óh lheueh nyan beutatem kalon wirid-wirid, nyang wirid nyan ka lheueh geupeubuet lé ureuëng-ureuëng awai, bisa untuk berharap. Pasti hana. Bisa untuk mendapati Lailatul Qadar. Lagée contoh, na wirid paneuk sikrek nyang meutuléh dalam kitab Tafsir Jalalain, kitab Sawi. Jadi, bak penutup daripada surat Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr. Jadi, bak penutup daripada tafsir, neupeugah lé nyang po kitab, siapa saja yang mau membaca tujuh kali pada setiap malam, hana geupeugah tiep lheueh seumayang, paleng kureueng lheueh seumayang, paleng kureueng malam. Pokok tabaca lheueh Maghrib, ataupun tabaca lheueh Isya, ataupun tabaca teungoh malam, hana payah lheueh, tujoh goe. Insya Allah, andai kata gata hana meureumpok deungon Lailatul Qadar, tetapi Allah hana kriet. Allah akan menilai bacaanmu itu seolah-olah engkau telah bertemu dengan Lailatul Qadar. Ha. Berarti meureumpok nilai. Ha, pahala. Pahala memuliakan Lailatul Qadar. Teuma itanyoe doa khusus nyang talakée lagée gob rumpok, hana, hana rumpok baca, hana teujan Lailatul Qadar. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallah, rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. Ha, tai baca-baca lé awak nyoe watée wirid. Ha, nyan meunyoe lam buleuen Ramadhan ti dari tha Ramadhan. Dari tha Ramadhan nyan man limong boh watée seumayang, bahkan lheueh seumayang tarawih, lheueh tapakat baca ramé-ramé meutujoh goe. Óh lheueh nyan, lôn peugah bak aneuk miet nyoe. Yateuh 15 Ramadhan. Meunyoe ka tem puta boh musabah nyoe mantong ka baca-baca. Insya Allah Taala, rayeuk rahmat geubri lé Allah. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallah, rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. Cuman lé geutanyoe, taneuk lom Lailatul Qadar nyan pajan hana tatujan, taneuk beudôh teungoh malam pih hana tateu'oh. Lam kitab nyoe cit neupeugah. Artinya, segala sesuatu yang Allah Taala rahasiakan bagi orang-orang yang telah disayang oleh Allah, maka Allah Taala nyang neurahsia nyan neubuka. Lagée neubuka pintoe ridha kepada umat Nabi Muhammad yang dengan cara berlipat ganda neubi Lailatul Qadar yang nilainya lebih baik daripada 1000 buleuen taibadat bak watée laén. 83 thon taibadat teutap leubeh gét Lailatul Qadar siat. Nyan ka rahsia kah? Ha, geusom lé Allah Taala Lailatul Qadar dalam buleuen Ramadhan. Intang-intang hana geupeugah jeuem poh padub, hana geupeugah. Teutapi lé ulama-ulama nyang saleh, igat nyan hana geupeugah sapeue lé. Geuamalkan, geudeungoe-deungoe haba ureuëng awai, geupeusapat-peusapat haba ureuëng jameun-jameun, daripada haba Nabi, haba para sahabat, haba para asar. Artinya, geutanyong-tanyong lah. Ha, peue teuma amalan khusus nyang pernah neupeubuet lé Teungku Pulan. Ha, peue teuma nyang biasa neukheun-kheun. Dudoe geureumpok sikrek-krek. Óh watée nyang ka geureumpok nyan geupeusapat neutuléh. Óh watée dudoe teuka le neupeugét dalam saboh kitab. Peue mandum ureuëng meureumpok baca nyan? Ha, tasoe na beuet kitab nyan. Meunyoe dalam kitab geutanyoe nyoe na le peue geutuléh lé Imam Al-Ghazali dalam kitab nyoe. Cuman haba Imam Ghazali nyan nyang reumpok soe, soe-soe nyang geupeuizin lé Allah dalam kumpulan ilmu daripada Imam Al-Ghazali, banyak ilmu barakah. Barakah nyan na dalam amalan-amalan ureuëng nyan nyang hana teuturi. Igat nyan droe geuh pih hana geuturi, geutuléh mandum. Watée geuneuk bri lé Allah Taala ata nyang geujok keu ureuëng nyan keu geutanyoe, geupeurôh tanyoe ureuëng baca kitab nyan. Nyang peureulée lé meunoe, ha? Tanyoe ureuëng ék-ék beuet nyoe. Nyang peurtama ilée, ét karoh tanyoe lam kawan ureuëng mat kitab, ureuëng baca kitab. Karoh tanyoe ureuëng deungoe. Hai tanyoe kan sabe na tadeungoe kan? Tadeungoe sabe, tiap sabe na beuet geupeugah, "Hanjeuet mupat desya." Tiep uroe tadeungoe, tapi tiep uroe tamupat. Lagée hana tadeungoe. Beurarti meunoe, paleng kureueng, watée tadeungoe hanjeuet ghibah, ikheun lé até teuh, "Lôn mulai uroe nyoe han kumupat lé, seulama gohlom na ngon." Ha? Nyan tadeungoe hai memang meunoe, ureuëng nyang ghibah nyoe hana tinggai sama sekali. Sapeue hana tinggai? Karena kejadian ureuëng nyang geujak meungadu bak Rasulullah. Ha, lam kitab nyoe sintreuk geupeugah bak bab ghibah, bak jilid 4 ataupun jilid 3. Na sidroe ureuëng geujak meungadu bak Rasulullah. Neupeugah, "Ya Rasul, lôn na peue lôn neuk teumanyong bak droeneuh." "Oh, jeuet," neupeugah Nabi. "Peue na?" "Meunoe, ya Rasulullah. Di gampông lôn, hana kamoe teungoh cok keusimpulan, bék sampai timbul permasalahan bak kamoe masyarakat. Kiban meunurot droeneuh, ya Rasulullah, andai kata na sidroe ureuëng," hana geupeugah soe. I ureuëng nyan hana geuseubut nan. "I gampông kamoe si Pulanah binti Pulaneh." Berarti ureuëng inong. Beliau itu setiap hari, ayyamiha yasumu. Hari-hari nyang ureuëng inong nyan lalui nyang kamoe teupeue gobnyan geupuasa. Kon Senin Keumeh geupuasa, tiep uroe. Hana uroe meunyo teukeudi gobnyan sehat nyang geulewati tanpa berpuasa. Mai tengok ka hana meunan. Ha, titan tapuasa. Ha. Oleh nyan, nyang laén lom, ya Rasulullah, Rasulullah hireuen. Berarti na ureuëng nyang geupuasa tiep uroe, hebat dah ureuëng nyan. Takjub ni Rasulullah. Até phon Nabi ka neukhém-khém galak ni. "Wa lailiha yaqumu." Hana malam nyang hana kamoe ngieng gobnyan geuseumayang. Maksud jih seumayang tahajud. Tiep malam gobnyan geubeudôh, na di masjid ataupun kamoe kalon rumoh gobnyan até keuteungoh malam ka hu lampu. Berarti ka geubeudôh untuk beribadah. Neujaweueb lé Rasulullah, "Dia itu ahli syurga." Meunyo lagée nyan cara geumudeb, gobnyan asoe syeuruga. Dudoe geupeugah lé ureuëng nyan, "Walakin ya Rasulullah." Bacut ya Rasulullah. Tabeurharab lé geutanyoe gobnyan beujeuet keu asoe syeuruga, tapi bacut. Peue bacut, wahai Nabi? "Wa lisanuha ya'uddu man haulaha." Tetapi, ya Rasulullah, lidah gobnyan brok that. Hana ureuëng nyang hana sakét até ngon lidah gobnyan. Asai ka geumarit lé gobnyan, sitinaléh tanoh payah jituboh. Nyan ban sakét até. Meunoe sinaléh tanoh, lheueh ikheun lé jih keu gob, weueh gob sakét até gob, ibeudôh ureuëng tukang kheun, ijok tanoh sinaléh keu ureuëng keunong kheun, tapi ijaweueb lé ureuëng nyang keunong kheun, "Ilôn beusiguncah bijéh ibi tanoh, teutap hase kupeugadôh ata nyang na lam até nyoe." Weueh that, sakét that. Tutoe jih, "Ya Rasulullah, mandum jiran-jiran jih terganggu, tersakiti dengan bahasa jih." Kiban jih, ya Rasulullah? Berarti nyoe kan ka perbandingan. Geupuasa tiep uroe, geuibadat tiep malam. Dan na ibadat-ibadat laén dum. Tapi lidah gobnyan menyakiti gob. Beurangkat soe ju hana pantang. Neupeugah lé Rasulullah, meunyoe meunan keujadian, nyang ka beungéh Nabi. Meunyoe meunan keujadian, dia itu masuk neraka, tidak keluar selama-lamanya. Habéh kah? Sama dengan ka hana tinggai sapeue lé? Pakon? Ghibah. Yang namanya ghibah, pahala tanyoe, pahala kebaikan gadôh. Su'udzan, brôk até keu gob, nyan gadôh. Óh lheueh nyan dengki, iri hati, tanamimah, tafitnah gob. Nyang lé geutanyoe tailah daya kiban cara beususah ureuëng. Ha. Hana tapoh, hana sapeue, tapi bahasa geutanyoe, ha, tahue-hue lé geutanyoe, sampai timbul kebencian bagi ureuëng nyang laén. Padahai ureuëng nyan meuteupeue droe tan. Nyan singoh uroe kiamat, ubena keujahatan nyang tanyoe peubuet keu gob, meunyoe tanyoe ahli keubaikan, keubaikan tanyoe geucok lé Allah, abéh geujok keu ureuëng nyang tasakiti. Peusoh-soh keudeh, meunyoe ureuëng ka mangat ngon upat, deungon beumacam cara geuilah daya ngat jeuet geumeuupat, berarti gobnyan ureuëng nyang treun dalam dosa besar setiap saat. Hana geutem taubat. Yakhruju minad dunya bila imanin. Maté hana seulamat. Nyan gara-gara meuupat, bèk tapike pura-pura. Ka mangat geutanyoe talawan Allah. Allah beungéh deungon meuupat. Itanyoe cukôp mangat bak tapeubuet ata beungéh Allah. Man seunang Allah Taala geutanyoe? Hana. Ha, ka. Ka tapeugah lom masalah upat nyan, ka susah deh ka. Nyan droe ka hana meuupat lé. Inoe. Ha, siat treuk, siat wang. Ha. Nyang taneuk peugah bak beuet geutanyoe nyoe. Berarti kita ada kesempatan besar. Insya Allah Taala geutanyoe ka droh tadeungoe bah nyoe, berarti Allah ka neupiléh bak geutanyoe ilée untuk deungoe. Hai dak dumpeue ka lagée nyan cit. Itanyoe galak teukeusipue-pue. Barô trok galak kan beuseuring taeu. Beuseuring taeu. Óh watée ka seuring taeu, dudoe ka seuring tateumanyong. Kiban ilée pulan, kiban ilée pulen, kiban meunoe, kiban meudeh. Itanyong lé ureuëng, "Peue ilée kah ka tanyong that-that?" Galak. Phon ilée bak kalon-kalon. Watée lheueh takalon ka galak tadeungoe. Watée galak tadeungoe, ka tapeunyum-peunyum. Óh watée ka bit meunyum, baru tailah daya, tausaha ata nyan beuna. Meunan cit, nyoe tanyoe bak taék-ék beuet. Beuet nyang tareumpok, iéleumé nyang tareumpok lam kitab, bacut, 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 bacut. Kalau seandainya, neupeugah lé Rasulullah, "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu." Kon. "Iza aradallahu bi abdin khairan, faba'asahu alaiha, alaihi ahadun yadulluhu." Kalau Allah sudah memilih seseorang itu dalam kebajikan, Allah Taala galak geutanyoe beujeuet keu asoe syeuruga. Nyang galak Allah. Kiban cara Allah Taala geuneuk puroh hamba nyang memang jih nyan ka geucalon lé Allah Taala jeuet keu asoe syeuruga ataupun ahli kebaikan. Faba'asahullah. Allah Taala geukirém ureuëng keupada ureuëng nyan sidroe untuk mé ureuëng nyan dalam keubaikan. Meurumpok lakoe geuakai. Ha. Itanyoe ya inong-inong meurumpok linto teuh, nyang linto nyan geujaga marwah tanyoe. Geulindungi geutanyoe. Geulindungi, kon lindungi bak salah, geulindungi dalam keubaikan. Watée tanyoe tapeubuet desya, nyang gobnyan beungéh geuh. Geucungom. Bahkan geutegur geutanyoe, hanjeuet meunan. Ha, meunyoe droeneuh meulakoe ngon lôn, hanjeuet meunan. Desya teumandum treuk. Droeneuh desya, lôn desya. Man saboh rumoh teujeuet lam asoe nuraka. Padahai tanyoe hana meuturi ngon ureuëng nyan, cuman ikatan nikah. Pajan-pajan geuteukeudi lé Allah Taala berpisah, maka hana lé hubungan. Nyan keu cuntoh. Lé ureuëng agam lagée nyan cit, gobnyan kon ahli keubaikan. Tapi Allah Taala galak gobnyan keupada ahli keubaikan. Allah Taala na tangieng dalam keuhidupan geutanyoe, Allah mengirim kepadanya, mentakdirkan kepada orang laki-laki itu mendapati istri yang salehah. Jih jak beuet tan teupeu tai sigam nyan. Dudoe meurumpok peurumoh teungku. Laba sigam nyan. Pakon na ureuëng pugoe watée suboh. Nyang pugoe ureuëng untuk seumayang suboh keu laram ku. Na ureuëng jeuem ubé raya. Geuseu tak tok su jeuem. Óh lheueh nyan HP lhée boh. Bandum pakèk laram. Watée trok watée suboh, cok ulée culok u yup bantai. Nyang tukang pugoe ureuëng untuk seumbahyang kon punyueng, kon HP, kon haréh. Meunyoe inoe dayah na aneuk miet na haréh. Nyoe jak seutôt na rata lungki itumai lé. Hai trok bak tingkat beungoh baroesa nyang pat na. Lé hana teuingat inan uleueng sudong. Nyang broh nyan na. Nyan kayée brok nyang pat ka meutamon, trieng inan, trieng tuha, dum hana tateupeue-teupeue tan. Kôb goi beugöt. Meuhana hana soe rumpok, hana soe teupeue. Hana hi jumé hai lom na lewat-lewat nan. Hana perhatian deh. Rupa jih ka ipeugah rok, keurok rok. Ha, i dalam ka meuteumé ka tho. Na ija-ija limbot. Bantai-bantai pah. Göt bantai nan. Ngai bilék i. Nyan até treun seumayang. Man soe keuneuk ngieng man teungoh malam. Ha, iya deh, ka ipugoe ngieng, ka iteubiet lam bilék, ka béreh. Rupa jih thé-thé, nya nyang broh nya ya i. Iya teuh ka ituthon kayée ipeugöt lom ngon göt, ulée itiek broh-broh laén tu. Nyang keukeunai lom. Meunyo tangieng i luwa broh. Meunyo talop u dalam istana. Hana teuingat inan uleueng, han. Pakon até gohlom teuhah. Nyan pat seumeujid, nyan pat broh. Soe toe ijak u seumeujid nyang keunan? Toe keudeh kah? Tapi han hase wét. Jadi hase wét sitiur nyan hai jak. Reuncana na, tapi trok gohlom. Pakon, sebenarnya yang membangunkan seorang itu untuk berbuat kebajikan bukan ada benda ataupun sesuatu hal yang ada padanya sehingga dia mau beribadah. Kon nyan yang terjadi. Peusit até. Até item, até item ibadat. Meunyoe até item ibadat, itanyoe na amalan. Meunyoe tatem kheun sabe tiep malam jaga teuh. Teuma óh watée jaga, na jaga tiep malam, tabeudôh ngon han nyan urusan geutanyoe. Berarti tanyoe tatudôp lah ukuran droe teuh. Makanya bék taponih-ponih tanyoe droe teuh ka gét. Beuseuring taduek i rumoh tatafakur. Taduek, tadeungoe, tadeungoe haba até, tatanyong sidroe teuh lheueh taseumayang. Peue keuh uroe ataupun malam, watée-watée sunyi nyan. Caci duek ikeue ceureumen taci lhôh, "Ya Allah, mata lôn nyoe ék lôn rumpok kalon, ya Allah, zat Droen nyang mulia." Meunyoe mata tanyoe hana meurumpok kalon zat Allah, ka teuntée mata geutanyoe asoe nuraka. Óh lheueh nyan punyueng, tatanyong, "Ya Allah, punyueng lôn nyoe, anggota tuboh lôn, ya Allah, ék trok, ék na keuseumpatan, ya Allah, punyueng lôn nyoe untuk mendengarkan nida-Mu nanti pada hari kiamat." Karena Allah Taala teungoh uroe kiamat neuhôi. Soe neuhôi? Neuhôi ahli-ahli syurga. Peue na klo lôn, ya Allah, peue han. Kalau seandainya, peue nan punyueng lôn hana lôn hai rumpok kalon nida Droen, ya Allah, ka teuntée punyueng lôn nyoe jeuet keu asoe nuraka. Óh lheueh nyan tatanyong lom, "Ya Allah, lôn na neubi babah, na neubi lidah, ya Allah. Lôn ka lôn peugah nyoe, lôn peugah jih, na lôn beuet Quran, na lôn meuseulaweuet macam-macam, ya Allah. Adakah lidah lôn nyoe ék tumpok jieb ié krueng Al-Kausar, ataupun lidah lôn nyoe akan dirasa bara api neuraka?" Tatanyong mandum. Jaroe geutanyoe ék meurumpok tamong dalam syeuruga, gaki tanyoe, anggota tuboh tanyoe. Meunyoe memang ikheun lé até, hana meurasa teunang geutanyoe. Susah, hana meupeue susah. Teutapi meunyoe susah teurarah, alhamdulillah gét. Teutapi meunyoe susah geutanyoe han teurarah, soe keuneuk peuubat? Nyoe taék beuet sabe-sabe na. Pat nyang na beuet, alhamdulillah ka ék tajak lah. Berarti bék putôh asa geutanyoe, yang jelas kita sudah terpilih menjadi pendengar. Maka tunggu pada suatu ketika Allah akan memberi kesempatan kepada geutanyoe untuk berbuat. Ha, phôi lé bak tadeungoe-deungoe. Sabab persoalan uroe kiamat teungoh kan persoalan mangat-mangat. Kan persoalan mudah-mudah. Nyan nyang blang Padang Mahsyar nyan pakiban. Maka jih geukheun, ureuëng-ureuëng nyang ka ék geupeubuet buet nyang geuyue dalam agama, ubeuet ngon rayeuk, istiqamah ngon hana, pokok jih na reuncana peubuet, ataupun na nyang ka ék tapeubuet. Karena dalam Al-Quran, taulang lom, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih." Hana mangat teungku meureumpok hidayah Islam. Orang-orang yang telah mendapati dirinya itu cahaya Islam, orang-orang yang telah mendapati dirinya itu cahaya iman, cahaya Islam, nyan kon ata ibi lé ureuëng laén, tetapi fahuwa itu semuanya hanya milik Allah. Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih. Hanya Allah yang mampu memberi nur Islam. Nur Islam nyan keuh nyan iman. Ha, cahaya iman, watée ka gét iman, udeb Islam. Udeb Islam nyan ngon sabab na ileumé agama. Ileumé agama nyang bermanfaat, kon ileumé agama nyang jeuet keu terlaknat. Kiban ileumé agama nyang jeuet keu terlaknat, sama lagée ureuëng kaya teuh. Ureuëng kaya, kok kaya, geubloe honda keu aneuëk geuh, lheueh nyan lheueh geubloe honda meulimpah raya, ipuplueng lé aneuëk, trok bak simpang peuet meuninggai. Nyan nikmat peue bala? Bala lah. Karena ada harta, akhirnya jeuet keu sabab hilangnya nyawa. Hana, mé tapeugah keuheundak Allah Taala nyang ka takapasti, nyan tanyoe hana tajak meudawa indang nyan. Tetapi penyesalan ka na bak até ureuëng chik, keupeue geujak bloe honda tiga that iplueng. Sehingga han irumpok rhem lé aneuëk. Meunan keuh dalam masalah persoalan geutanyoe dalam keluarga. Na mangat, na phét, na sakét, na seunang. Nyang ka sabe-sabe na, karena udeb nyoe hana leungkap, jih han sempurna udeb lam donya nyoe. Aneuëk miet teungoh ibeuet. Dan geutanyoe sendiri nyang tajak-jak bak majelis taklim. Geutanyoe mandum na pertanyaan pribadi teuh. Nyan meunyoe teukeudi meunoe sabe-sabe, kiban cara tanyoe ukeue singoh, kiban pulan, kiban pulen. Lagée aneuëk miet nyoe inoe dayah. Ha, nyoe jai saboh macam, nyan teuh meupeureumeun pih. Ha, imeulhö lé sabe keudroe-droe. Ha, bunoe ban lé tasidang lom. Ha, ka icok lem pipa, ka iplè até jakrong ngon, ka meukumat boh lilit gob bak luwa kolor. Man buet ipeubuet. Na tayue tanyoe meunan. Nyan sit piasan droe. Nyan geujak mé keunoe u dayah gara-gara ilanya gob ideh gampông. Karena ka gét meuilanya i gampông, beudôh jak mé keunoe geupeugah hana beutat. Meunyoe i gampông hana beutat, droe keunoe hana cit. Sabab inoe kon teumpat peurunoe meuilanya-ilanya ureuëng. Nyang tapeurunoe rata dayah, aneuëk miet beugét ah. Mandang-dang gét. Ka geujak protes geutanyoe. Aneuëk lôn i gampông hana meunakai trok keunoe jih. Na até geupeujok bak peundaftaran, tajok lem saboh. Nyang na tajok até peundaftaran, Yasin saboh. Ija surban sikrek. Quran saboh. Boh musabah sikrek. Meunyoe aneuëk yatim tajok musala sikrek ataupun tatanyong putra nyang hana keu ikah nyan. Ilôn pulan-pulan, pulan-pulan hana sapeue na, hana. Nyan na ureuëng jok. Ka, karena na ureuëng meuseudeukah berbentuk benda-benda nyang lagée nyan, keubah ideh kantô. Meunyoe trok aneuëk yatim nyang hana sapeue na, hana ngon geubloe lé keuluwarga, jok. Kan hana tajok sikin silek deh. Na tapeurunoe. Inoe dayah. Tot ubat jamok. Jak lat lalong ki aneuëk aki gob. Pui kheun jameun, jamok gajah. Até ureuëng éh-éh meulasah baroe jih, reutak-reutak lakoe droeneuh. Ha, meunyoe reutak-reutak lakoe geutanyoe na meunan buet mantong. Hai lawét nyoe teuh hana ureuëng éh lé meulasah. Ha, ipeugah jamok gajah, icok aneuëk kèh, lheueh icét. Ha. Nyoe keuh inoe ipeuduek, lalong ki oke. Singoh beungoh ka hanjeuet tasôk silop, geutanyoe nyang manyak-manyak. Ha, peugah di ilanya. Pakon di ilanya? Kesenangan. Kesenangan ureuëng beda-beda. Ha. Nang keujeuet ilong oh watée ureuëng jak jok aneuëk miet keunoe na mak na ayah nyang ilong lôn peugah. Nyoe droen aneuëk droen ka neutiek lam lampu rimueng. Pakon? Nyoe aneuëk miet sajan lôn nyoe lheueh hana jeulaih. Ma hana geumpat, yah hana geumeuho, andai kata na ma na yah, tetapi karena hana teururôh, hana nyang hana tapeusalah. Ka lagée nyan lah keadaan, meusalah, salah teumandum-mandum. Ha, pakon teulat that tamulai. Hai barokon hana tateupeue. Nyoe uroe nyoe ka tateupeue baru taneuk peubuet. Ha, inoe bak geutanyoe na kana sijih. Na turi lé ureuëng toh jai hei-hei silai. Memang silai jih. Nan na nilai. Sapu tan masalah. Ijai kula jih, meunyo ijai kula ka tamat SMA. Até ban-ban trok keunoe, até ban-ban trok keunoe. Keudeh bak jalan likot nyan. Ban trok jameun, bak jalan likot ideh, jak jok lé ureuëng keunoe, na teutangga jih nyang jak jok keunoe. Mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai. Teuma aneuk miet ka lagée nyan mungkin terpukul óh watée meuninggai ureuëng syik. Wallahu alam hana tadeungoe teuh. Nyang ka teuntée jih nyan ka meunan ka muwit-wit. Geucok geumé keunoe, trok keunoe, idong alhamdulillah. Tetapi nyang hireuen, hai sampai ureuëng likot nyan lagée awak thô nyan, ureuëng nyoe likot nyan, geujak gak tanyong. Peue lagée jih hana meurumpok bu deh. Nyan mantong pajoh-pajoh bu dalam, gohlom tapeugah dapur umum, mantong dit watée nyan. Gohlom reutôh-reutôh lagée uroe nyoe. Nyan jih cok uroe lheueh pajoh bu dalam, ibeudôh jak-jak keudeh bak jalan likot. Ijak dong ikeue rumoh ureuëng. Idong bak pintoe rot. Mah ureuëng kan ka geungieng. Ha, teuka kalon, oh nyan aneuk miet dayah. Ka geuhôi. Peue teungku? Ha, ikhém rot. Hana itôt. Lôn teumanyong hana itôt jih. Ha, teuka ikhém rot. Tho-tho teumanyong hana itôt. Jareueng that itôt. Peuet krek tateumanyong, meuhana itôt, sikrek nyang hana gata teupeue itôt. Idong ideh likot jih. Geutanyong lé ureuëng, "Neupajoh bu teungku?" "Nyang go." "Thô tan." "Boh neutamong treuk?" "Itamong." Ka geubeuet bu, peue nyang na mudah ka geujok. Hai pajoh. Hai peue pajoh barô lheueh rhah jaroe. Barô lheueh rhah jaroe inoe dayah. Ijak yak wét-wét keunoe u rumoh gob nyan ijak lheueh geubi bu inoe rumoh nyan. Hana ipajoh mah, hana pajoh gob teungku. Hai. Ya udah itu ya, awal apa? Teungoh jak rumoh laén lom. Nyan bak binéh nyoe ka habéh jak. Tiep uroe. Teungoh jak rumoh nyan, lusa jak rumoh jih, lusa jak rumoh laén lom. Até ka habéh geulirai di bak mathot lom. Ijih sedang mencari perbandingan. Dudoe geutanyong, "Hai Teungku, meunyoe memang droeneuh tiep uroe tabi bu hana neupajoh, peue teuma ilée droeneuh? Nyang hawa neupeue?" Kon nyang geutanyong jaweueb. Kuangieng ureuëng gampông nyoe na sama ngon ureuëng gampông lôn. Nyoe nyan nyang geupreh jawaban. Nyang geutanyong lé ureuëng nyoe, "Droen peue teuma hawa neuh meunyoe bu hai neupajoh, peue neupajoh boh jambai?" Meunan maksud ureuëng teumanyong. Kon nyan itôt jih. Lôn kuangieng ureuëng gampông nyoe na sama ngon ureuëng gampông lôn. Pakon ma ureuëng gampông droen, di gampông lôn hana peutaba-peutaba bu keu gob. Geubeudôh ureuëng nyoe geulapor, nyan inan lôn barô lôn teupeue jih nyoe na masalah jiwa. Ha, berarti jih na keunong psikolog. Ha, mungkin ka terlalu trauma, bak soe lé na diharap, kadang-kadang jih nyan aneuk miet pendiam. Ha, gara-gara pendiam, terlalu diam, kadang-kadang lé ureuëng laén pih hana geuteupeue. Sabab hana ipeugah. Nyan hanjeuet tapeusalah, hanjeuet tapeubeutôi tajih peugah. Ha, berarti ureuëng gampông nyan brok that akai hana geupeutaba bu keu jih. Kon. Hana ilakée. Ureuëng ka na buet droe. Meunyoe ijak pasti geubi lah mubu dua boh am. Pane na le that ipajoh. Dudoe lheueh geubi laporan lé ureuëng nyoe ilikot lôn cok jih lôn hôi. Watée lôn hôi lôn peugah teurabang lôn. Watée lôn peugah haba lé lôn. Teubiet that lam punyueng. Lam punyueng tanyong mah. Kan nyang tatanyong hai nèk ijaweueb. Ha. Tatanyong ka lheueh ka meunoe, ilôn kupiah ku hana kutuho lé peugah. Tatanyong ka lheueh ka meunoe kupiah hana ituho lé. Mangat pikeran teuh. Ha, nyam wé, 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 wé. Ilôn ka lheueh lôn peugah pengumuman inoe dayah. Soe-soe nyang meurusan ngon silai, nyan peuglah keudroe maséng-maséng. Soe-soe, na ni Ramadan. Göt na ni Ramadan. Mang pakon ngeuhi silai? Lai. Watée ban-ban inoe dayah ban trok jih, kan ka tabloe dumpeue. Ah, tabloe kupiah, tabloe jakrong, tabloe silop, dumpeue tajok. Ah, nyan ti ban-ban trok. Ijih, gura sidroe. Kupiah barô tabloe. Hai thon. Ipasoe lam plastik. Ha, nyan itamong lam seumeujid nyan kupiah jih lam plastik kata. Meunyoe nyan meukaleueng ngon lôn, ha, na kata ôn kupiah kau. Andruk tu juga. Itamong ju. Hana salah. Silop tabloe, hai tho, imat bak jaroe. Itijik silop. Nyan silop, wie uneun nyan, imat ju bak jaroe, ijak ju keudéh u seumeujid. Lôn tanyong, hai pakon hana kasôk-sôk silop ikah? Keupeue titab bloe silop nyan hana kasôk? Kuto ikah. Berarti kan sakét i. Meunyo sakét hana sakét. Nyan ubé nan ka umu i, Quran gohlom jeuet. Teumuléh tan, Quran han. Kon lheueh buet, lôn jok bak bunda, nyan urusan nyan. Nyan droe bunda meunyo malém silai ka beureh. Ha, meunyo hana malém jih ka sakét droeneuh. Wam jam. Ha. Nyan jih ka rayeuk i, ék beuet sapat ngon aneuk miet cék-cék nyan ngon peuté siupi-upi na. Ilôn lôn peuingat bahwa nyoe, nyang bèk kamoe urusan ngon silai nyan hana pat tasidang. Kiban taneuk sidang ureueng lagèe nyan? Teukeudi keujadian peue barangkapeue inoe, lôn hana lôn peusalah silai. Teutap salah ureueng nyang peugöt masalah ngon jih. Boh inoe meunoe, tabeudôh geutanyoe, tajak pusu sicok. Sicok keudéh. Ibeudôh sicok icok batèe rhom, na pat tuntut. Ah, ci tuntut that. Meunyo hai idrop ureueng tuntut. Inoe bak geutanyoe nyan karab rata-rata karena na aneuk miet depresi. Nyang keujeuet meunyo aneuk miet na mak na ayah, nyang taneuk peugah meunoe, bèk masalah. Nan mantong aneuk miet ramé-ramé inoe. I rumoh i meuklok-klok ngon adoe. Mai lôn 300 i, hai meutacah-tacah. Bangai mayo. Ha, i meurupah-rupah bantai. I rumoh neulhèe i. Ipeumeuk lam mata neuh, na nyang payah neuteuke pasoe lam kulkas. Ha, payah tasom saboh-saboh saho. Meunyoe inoe nyan modern tu. Jeuneula, gohlom tapakèk pi bilék nyan, ka bukah. Pakon, ikak-kak keudroe. Lé lhôh droe nyan hana gèt deuh, boh pane deuh kaca itam lé. Ipike salah kaca apa, irham. Ka beukah. Biasalah. Resiko tanyoe meungon ngon aneuk miet. Idroe kupi hana kuharap aneuk murit meudanyoe. Sehingga teukuduek sidroe kuhireuen, kupakon meunoe idroe kugeubi ureueng ya Allah. Salah judul lagoe thang ilong sidroe ku. Nyoe raseuki geubri keu lôn lé Allah. Raseuki geubri keu tanyoe lé Allah. Na pat tatulak? Hana. Ilong hana keupingin cit lagèe nyoe. Lôn woe di Mudi jameun, 'oh watèe neuyue lé Abu neupeudong, neuyue peudong balè. Geumeudoa lé Abu, mandum ureueng nyoe, mandum gurèe-gurèe beujeuet keu dayah. Hana reuncana lagèe nyoe. Hana reuncana tateurimong bak kuboh nyoe igoe-igoe tasakét. Teutapi 'oh watèe trok geukirém lé Allah Taala, itanyoe geuyue teurimong. Sama dengan ilong pi pribadi droe lôn, lôn sadari lôn akui, lôn hanjeuet lôn urusan ngon aneuk miet. Hana meudoa lôn ngon aneuk miet. Nyan di Mudi nyan. Ka dudoe woe keudeh, ka dudoe that teuka lôn woe. Barô lôn tem seumeubeuet aneuk miet glah sa, aneuk miet glah dua. Pakon, han keunoe peutimang aneuk miet lôn. Sabab itanyoe pian ureueng saboh macam. Ha, udép dah nama Allah. Ha, umat gaya udép masing-masing. Sehingga ilong ngon aneuk miet bata-bata nyan hana kutoe. Ijani meunyo hana geuklik mak ka meuninggai. Bèk lé tapeugah na aneuk meupeurumoh hana meurumpok. Geuklik mak. Na tanyong bak droe geuh, kugantung. Kucut bak takue, kupeuék bak arang pintoe, kugantung ju. Siteungoh jeuem teuthèt lidah. Pakon, iplueng i dayah jak kumalèe lôn. Ipike han kugantung. Nang kajak ilong hana macam-macam, nyan ureueng batat nyan meulimpah brigade tu. Pakon, ilong meunan geupeugah lé Abi jameun. Kon balah dendam, meunan cara militer. Nyang na militer, droe aneuk buah lah. Nyang aneuk buah nyan pih meunyo iplueng, jangan jaga komandan. Artinya didikan geutanyoe didikan keras, geupeugöt geutanyoe lagèe nyan. Keupeue? Ilong meunyo ka lagèe nyan didikan, ka hana kutangani namanya nyoe. Tetapi karena lagèe nyan geucipta, meunan geupeugöt lé Allah Taala, lé gurèe tanyoe pih hana keupingin tanyoe lagèe nyan cit. Ha, tetapi na maséng-maséng. Adak tanyoe i rumoh tadidik aneuk keu laén-laén. Meunurot aneuk, na aneuk teuh sidroe dua, na aneuk dua lhèe boh, na aneuk meulimong droe. Nyan aneuk miet geutanyoe meulimong droe, limong i, tanyoe peulahé, sapat teumpat diéh, cara peugah haba beda. Soe po darah nyang salah? Peue darah abu, peue darah tanyoe? Meunyan nyan roh takheun. Ikah hana sama lagèe aduen ka goe. Alah na itanyong, kadang salah neupeugot. Nyang meunyan nyan iseuôt lé aneuk miet, na aneuk miet meunan iseuôt kah? Na aneuk miet lam gampông, ilôn sit salah saboh. Ha. I luwa target. Kon. Geutes keusabaran. Ha, jadi, 'oh watèe geubi lé Allah Taala geubi nyang jeumeut-jeumeut, teum padum boh, mangat keudeh tanyoe. Tem meunyoe meunan aneuk hawa tatamah lom, meureumpok tasaboh, mandum nak meujeuet beugadeuh. Hai meunyoe aneuk tateumaté mandum ka hawa teuh lom, hawa teuh beuramé beugöt-göt. Man meunyoe na i rumoh meudua boh, ureueng thom lukôm tanyoe, na hawa teuh lom. Nyan hana yue KB, tak KB keudroe teuh. Ha, ék lé. Peugöt, sakét ulèe teuh. Maka dalam hal nyan, dalam peukara nyan, ilôn neukheun lé Abu jameun. Ha, teududoe ka trok laporan lôn, hana lôn tem, ha, tangani aneuk miet tajadi. Ha, tanyong lé Abu, han jeuet meunan, geuba lé Abu. Ha, até ka kawoe singoh inoe, bèk ka pike droe keuh, teumpat droe keuh woe nyan lagèe mudi kon. Watèe ka trok u gampông singoh kon lagèe mudi. Dan ngon nyang na idéh i gampông kon ngon i mudi. Cara ka peugah haba droe keuh ngon ureueng ka peugah haba nyan kon ngon ureueng inoe i mudi. Geutanyoe apapun nyang na inoe dayah mesti tajalani, mulai dari A sampai dengan Z wajéb talewati. Pat nyang hana lewat riwang keulai, nyoe ujian bagi geutanyoe. Ilôn aneuk miet TPA hanjeuet lôn seumeubeuet. Na geujok aneuk miet TPA jameun até ban-ban seumeubeuet i mudi nyang glah lapan kamoe paih glah lapan lôn watèe nyan, na buka TPA. Man aneuk miet TPA taseumeubeuet ék paih. Hana sama ngon TPA geutanyoe. TPA geutanyoe mangat-mangat bèe. Sabab jameun ka maju bacut. TPA jameun. Aneuk cangguek langkeh woe keumawe. Kiban bèe ureueng lé. Geutanyoe bucok uroe gohlom lheueh tamanoh tateumé. Han meurigén deh. Idroe kon aneuk miet digih jakong nyan. Ikli aneuk miet teungoh imeu'en cak-cing, imeu'en giti. Meu'en giti neumeutée. Ikeue Quran, lôn ikeue. Hana that kupeureumeun alah aneuk miet. Nyang beurigén ku, deuk meuleumpah brat, teungon kutan. Watèe ipeuduek, ibeuet aneuk batèe itheun lagèe nyoe, 'oh watèe ibeuet tiga treuk, 'oh watèe idrop hana habéh reumpok bak igoe ku keunoe. Nyan inan iék beurigén. Hana kupeugah sapeue, kucok aneuk manyak nyan, kumat baki lam mon kutung-tung. Iklik, kaci iklik tiga treuk kupeulheueh ngat gaén keu inong. Meukhab tangam. Na ureueng ngieng, dudoe geucabot glah lôn. Kheun ngon lôn. Ha. Teungku Said, Teungku Said Cunda. Nan jak-jak keunoe. Ha. Hai, pun peugah nyan. Kiban han kugantung kupeugah. Nyang lagèe meunoe-meunoe cara pai tapeureumeun. Kan meunan. Ha, berarti droen singoh hana payah jak lé. Ha, jadi awak nyoe, nyoe ka jeuet lôn peuaman. Idroen tugaih mantong neupeugoe lôn. Glah nyoe, sabab saboh glah dua droe geujok ureueng. 30 droe aneuk miet, dua droe ureueng. Ka keucok teuk geuh nyan. Hana payah seumeubeuet TPA lôn sampai sithon. Pakon, kok musibah gob. Ha. Watèe dudoe-dudoe jih ka payah tangani aneuk miet. Watèe tangani aneuk miet, rupa jih uroe nyoe geuneuk jok lé Allah Taala keu lôn lagèe nyoe. Nyang kan seuring si itanyoe. Sigohlom itanyoe tatingku aneuk droe, geuyue tingku adoe ilèe. Ha, geuyue peutimang ilèe lam keuluwarga, didikan mandum, sabab udép nyoe akan berputar lagèe gob meunan keunan bak geutanyoe. Meunyoe hana teunoh tangani, masalah lah. Masalah jiwa, masalah ini, masalah itu tu. Ha, nyan meunyoe aneuk manyak cék-cék nyan hana teunoh sidang nyan. Ha, tapi 'oh watèe tabi péng 5.000 sidroe ureueng, nyan ipeugah rahsia gob tu. Ha, soe-soe nyang tem peugah, soe nyang jak u laôt keunoe beungoh kubi péng. Jeuet lôn peugah biya. Padahai jih tukang meukat. Péng kali cok, peue tapeugah teuma. Mami teukeudi tapeubeurigén droe kan sabe beurigén teuh. Hanjeuet tueng han seulamat ni. Nyan nyang jak meucingkle-cingkle mandum tutong ngon bak jamoe. Nang keujak han tabi éh noe i balée nyoe. Nyang mi éh di balée nyoe, nyoe macam-macam tu. Ha, bilék na tajok, lumpu tajok. Mau pakon meulanya that bui. Peue nak tanyong bak lôn, nak tanyong bak jih. Ilôn pih nyoe kupeugah bak droen ngat ndoh. Nyang tanyoe hadapi, lagée tapeugah bunoe. Bak jiwa awaknyan na syeuruga geutanyoe. Ya, nyang keunan teunin. Ha, ngat ék tapeubuet. dalam jiwa awaknyan, dalam kehidupan awaknyan, na keuampunan Allah bak geutanyoe. Nyang keujeuet, ureuëng inong nyang peutimang aneuëk lillahi ta'ala. Lagée geusayang keu tuboh droe meunan geusayang keu aneuëk. Padahai kon aneuëk tanyoe. Geutanyoe transit sagai siat. Nyang milék yah hai. Nyan ma nyan meuninggai syahid geubri lé Allah. Nah. Pakon? Karena membutuhkan kasih sayang yang sempurna. Maka oleh karenanya, nyoe tanyoe teungoh tabeuet, teungoh tapeubeuet ureuëng, ramé aneuëk miet imeungeuluh. Imeungeuluh bak mak, imeungeuluh po nyoe, imeungeuluh po jih. Semuanya keupingin beuna péng. Hanjeuet jih teungku, nyan péng nyan donya. Teungoh beuet hanjeuet na péng ureuëng. Oh watée ka na péng macam-macam pikeran. Nyang peurtama lalai, nyang peurtama lalai, óh lheueh nyan ka oh watée ka lalai nyan hanjeuet keu buet. Hanjeuet na péng ureuëng teungoh beuet. Bahkan na neupeugah lé gurée lôn, watée di Kuta Krueng, lôn deungoe tagat nyan peugah jameun, tang ureuëng nyoe teuingat lôn. Neupeugah lagée nyan. Rasulullah jameun pernah geumeungadu langsong bak Allah terhadap para penuntut-penuntut ilmu agama. Sampai-sampai Nabi neukheun. Neupeugah lagée nyan. Hana mungkin geujak peungeut geutanyoe. Naseuhat Rasulullah, permintaan Rasulullah bak Allah, "Allahumma faqir muta'allim." Ya Allah, berikan kemiskinan, neupeufakir, ya Allah, ureuëng-ureuëng nyang sedang menuntut ilmu agama. Kok meunan Nabi ka meudoa? Pakon ka meudoa keu ureuëng beuet nyoe beugasien? Bék lalée. Ureuëng hai teunak muprang gara-gara sayang keu péng. Sayang keu hareuta hai. Nyoe meunyoe teukeudi kuat muprang lôn, maté lôn, hareuta lôn icok igob, kok hék ku minta. Nyang keujeuet ureuëng nyang peutimang agama nyoe meusoe-soe. Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Wa aghniyal ulama min ummati." Ya Allah, meunyoe memang ka neubri iéleumé, ka na iéleumé bak jih, manfaat iéleumé nyang Droeneuh bri, ya Allah, jih nyan ka malem dalam iéleumé Droeneuh, ya Allah, artinya ka neubri iéleumé-iéleumé nyang imita nyan, ka neujok lé Droeneuh deungon rahmat Droeneuh, ya Allah, kayakan mereka daripada golongan umat lôn. Ubena ulama bak umat lôn, neupeukaya mandum, ya Allah. Kaya peue? Kaya até. Sabab ureuëng meunyoe hana kaya até, adak le that hareuta, teutap gasien. Na tangieng-tangieng keudroe jameun ureuëng uroe surat raseuki. Dumpeue keunan. Geuuroe surat PKH. Até tangieng ureuëng, han sesuai, si hanjeuet. Ukuran mudah raseuki gobnyan ék geubi bu ureuëng nyang na lam gampông, tapi gobnyan teususon bak nama penerima PKH. Peu kheueh gobnyan teungoh geuamalkan doa Nabi Muhammad? Di Nabi na meudoa jameun, "Allahumma ahyini bil masakin." Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam keuadaan gasien. Gobnyan ka kaya, geujak uroe surat gasien. Mungkin minta tanya, ilôn teungoh kuamai doa Nabi. Geutem jak akui droe geujeuet keu ureuëng nyan geukheun miskin jiwa. Ha. Tapi meunyoe ureuëng kaya jiwa, nyan kaya jiwa nyan karena nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, ilmu agama adalah harta terbaik yang Allah Taala berikan. Ilmu harta terbaik yang Allah Taala berikan, karena dengan ilmu itu kamu tidak perlu mendapati harta, tetapi kamu selalu kaya. Rasulullah gasien, tapi kaya na. Kaya pakriban, kita tidak terikat dengan sesuatu. Beurangkapeue tanyoe hana that meudaleh. Tetapi tanyoe nyoe manusia biasa. Makanya tapeugah sabe. Ilôn ada bak ureuëng droe lôn peugah. Nyan meunyoe teukeudi teungoh tapeubuet aneuëk, teungoh tapeubuet ureuëng, tanyoe sabe-sabe han sipéng. Macam-macam dum na masalah. Cobaan geujok lé Allah. Tapi nyan nyang ka tajok, nyan nyang modal. Allah Taala nanti akan mengembalikan semuanya. Ureuëng nyang geupeuhabéh péng bak aneuëk geujak beuet, geupeuhabéh péng bak cucoe geujak beuet, nyan singoh duriet gobnyan na nyang kaya singoh, ijo kaya. Watée geubalah lé Allah Taala geuganda mandum. Tapeubuet aneuëk, adu phon tapeubuet, hana malem. Dudoe tapeubuet adoe, hana malem. Ka habéh péng cit. Sabe-sabe habéh péng. Ha, tajok péng, tajok nyoe, tajok jih. Na tujoh boh aneuëk, man tujoh u dayah. Meusaboh hana malem. Na cucoe ukeue nyan, insya Allah lheueh malem kaya. Pakon? Geupulang mandum lé Allah. Geupulang ilée siat. Untuk dia bisa mengembangkan agama. Ka hana kaya harta, kaya bahasa, kaya hati. Hana kaya deungon péng, geupeukaya deungon manusia, artinya geupeukaya ngon ngon. Na ngon nyoe, na ngon jih, na ureuëng nyoe, na ureuëng jih. Óh watée dalam gobnyan berjalan, mudahlah urusan na pat geupeugah. Ha, geukirém lé Allah Taala. Makanya, berbahagialah ureuëng-ureuëng. Neupeugah bak aneuëk miet, meunyoe teukeudi aneuëk droen ka ilakée idin ineuk woe gampông, na aneuëk keumuen droeneuh. Ka ilakée idin ipeugah hai meucut, hai cék, hai kak, ilôn kan. Hai peugah droe ka glah tujoh meuseu. Hanya ilôn neupi ilôn, ilôn reuncana na kuat beuet lé ho keuneuk jak. Reuncana lôn na mita péng, na mita pulan, na mita pulet. Mandum nyan reuncana mita. Hawa beuna péng. Tapi ci peuleumah ureuëng nyang ka geumita, na tanya. Na nyang na, na nyang hana. Naseuhat Abu Lhok Nibong. Iya buet di Abu Lhok Nibong, Allahummaghfir lahu. Neudeungoe ata Abon peugah, Allahummaghfir lahu. Gata meunyoe ka tajak beuet, hai aneuëk meutuwah, beumalém. Ka lheueh tabeuet hai tem malém. Bék gata peubeu-eu-beu-eu droe. Yak mita cangkôi-cangkôi, yak thek lampôh-lampôh soh, pula bak bi sampai gata beukaya. Watée gata ka kaya, bantu ureuëng seumeubeuet, bantu teumpat beuet. Insya Allah gata bahagia. Nyang keunan pun beureuji. Uroe nyoe naseuhat nyang neupeugah lé Abu Lhok Nibong, Abu Lhok Nibong neuteurimong bak Abon di Samalanga. Nyoe uroe nyoe kareuna Abu ka hana lé, ka ipeuék lom bak media. Naseuhat nyan ka seuring tadeungoe lom. Abu neupeugah, ha, i Nabi jameun neumeudoa. Ha, putra neumeudoa lé Nabi, "Ya Allah, neupeujeuet kamoe ureuëng nyang deungoe, nyang tem deungoe haba keubaikan. Ha, dan ya Allah, meunyoe teukeudi ka neupuroh kamoe ureuëng tem deungoe keubaikan, neupuroh kamoe, ya Allah, ureuëng nyang mengamalkan nyang namanya kebaikan." Sabab lheueh tadeungoe hai tapeubuet kon cit. Nyan cara neunaseuhat awak nyoe, neunaseuhat droe keudroe neuh, tanaseuhat keuluwarga, hai aneuëk, watée teungoh tabeuet tanyoe gasien. Alhamdulillah, Allah memilih kita dalam keadaan miskin. Nyoe ureuëng nyang jak beuet nyoe aneuëk miet, aneuëk miet dayah beukaya that Abu, trok dayah gasien jih. Meurah keudroe hi. Pakon, sibok ya awak nyoe hai rumpok uroh droe keudroe. Dan hanjeuet le péng. Meunyoe le péng takot-takot takabur. Ha, imoe gob untuk macam-macam tu. Le that urusan. Maka ureuëng-ureuëng nyang geubi gasien teungoh jak beuet, alhamdulillah, Allah memilih dirimu dalam keadaan miskin. Donya musoh Allah. Hana geubi donya lé Allah Taala keupada geutanyoe karena Allah Taala geuneuk jok akhirat. Meunyoe akhirat ka geupiléh lé Allah Taala geubri keupada geutanyoe, insya Allah donya nyan akan meusapat bak geutanyoe. Teuma nyang peureulée tamohon, bék sampai óh watée Allah Taala ka geubri iéleumé keupada geutanyoe dudoe geubi harta duniawi, bék sampai harta duniawi mengalahkan nyang geutanyoe cari dengan yang namanya akhirat. Tabi seumangat. Tabi seumangat bahwa nyoe takalon gurée-gurée geutanyoe nyan na pipukon nyang gurée-gurée mak-mak tanyoe, ayah-ayah geutanyoe. Mereka tidak pernah bekerja. Tetapi, sabe-sabe na. Bahkan leubeh geujok lé Allah. Leubeh, beutôi-beutôi leubeh. Pakon? Beureukat. Ha. Arti beureukat, di saat lé geutanyoe tatem jok keupada ureuëng laén, ata nyang na bak geutanyoe, Allah Taala akan geugantoe laén. Nyang geutam han geubi kriet. Maka kriet ngon hana kriet juga inoe bak até. Jahil modal utama manusia itu timbul pekerjaan yang tidak disukai Allah. Ha, maka meunyoe tanyoe taneuk beudôh malam, nyan na amalan. Kan ka lheueh tapeugah jameun sabe-sabe na tapeugah. Ha, tapeugah lé tuwoe teulilong. Ha, meunyoe teukeudi kuyue phai sigoe, enteuk ka neupeugah, nyang teuh Rabia kok jai ka neupeugah, dana phai. Taduek buah. Adapun ka gadôh buku. Ha. Nyang geuyue baca peuet macam bagi geutanyoe ureuëng nyang keupingin teujaga di saat teungoh malam. Tanyoe beujaga di teungoh malam. Teungoh malam nyan beujaga teuh, ha, supaya ngat ék tapuwoe buet ibadat keupada Allah Taala walaupun bacut. Ha. Nyang geuyue baca lé, ha, Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali nyan ureuëng beudôh teungoh malam di malam. Imam Ghazali ureuëng nyang ibadat siang dan malam. Dan gobnyan nyan ureuëng nyang buka, ha, puna ni, ha, buka pikiran kepada ureuëng laén, orang-orang yang sedang berjalan menuju ridha Allah. Ridha Allah Taala. Di saat Allah Taala biasa neujok lé Allah Taala teungoh malam. Pakon? Di saat raja-raja donya ka abéh ya éh, ka igunci pintoe, ka itôb pintoe rot, ka ya éh malam, pintoe Allah tetap terbuka. Zainal Abidin kan lagée nyan cit. Cot Rasulullah, Habib Zainal Abidin, aneuëk Saidina Hasan. Poh 3 malam geujak meugantung bak bintéh Ka'bah. Geujak hôi Allah. "Ya Allah, terimalah daku. Aku datang kepadamu di tengah malam gelap gulita. Karena, ya Allah, tidak ada lagi manusia yang mau menerima kedatangan hamba. Mereka sudah lelah, mereka sedang dalam istirahat, mereka dalam keadaan menutup semua pintu-pintu yang ada di tangan mereka. Tetapi Engkau, ya Allah, sampai dengan kapan pun, teungoh malam, watée hana peue laén, watée pintoe raja, pintoe camat, pintoe bupati ka itôb, ka ipeudong peulisi, jaga lé satpam. Hana pat tameungadu lé. Bak soe meungadu? Meungadulah bak Allah. Allah Taala pintoe rahmat, pintoe taubat, pintoe dumpeue geubuka lé Allah. Ha. Ya Kadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad. Macam-macam ka cukup mangat. Nyan mantong takheun, insya Allah Taala jaga teupoh padub. Ya Kadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad, Ya Kadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad, Ya Kadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad. Padum goe? Na bilangan, 121 goe. Tabaca 121 goe sigohlom taéh. Tameudoa bak Allah lheueh tabaca 121 goe. Ya Allah, neupeujaga lôn bak jeuem poh pulan, ya Allah. Jaga. Nyang tanyoe hék that, nyang ban taéh teungeut laju. Sigohlom taéh nyan, sigohlom taéh lam teungeut nyan baca nyan ilée. Pujuk droe bak Allah. Poh padub reuncana tabeudôh teuh. Poh 4 nyan, poh 4 nyan adak hana laram, jaga teuh. Tapi meunyoe até han item beudôh, adak raya that su laram apé tapeulon kah? Cok apé tiek u yup. Ataupun taculok u yup ranjang. Nyang tapeudeh peunoh putra, yang membangunkan kamu untuk memuja dan memuji Allah, bukan laram yang ada bersama dirimu, tetapi yang mengingatkan kamu, yang membangunkan kamu adalah hati yang selalu terpaut dengan Allah. Hai kadang-kadang meunoe, untuk tareumpok Lailatul Qadar, beugöt akai sithon. Ni tanyoe kon, sama buleuen até ka toe-toe buleuen Ramadhan, ka toe-toe ngon Lailatul Qadar, nyang tanyoe baru peugöt-peugöt akai droe. Trok Lailatul Qadar sithon, sigoe geubri Lailatul Qadar nyan. Dan na lam buleuen Ramadhan. Geubri lé Allah Taala kepada orang-orang pilihan. Maka paksakan diri geutanyoe dari uroe nyoe. Dari uroe nyoe tanyoe beugöt akhlak. Tajaga lé geutanyoe segala sesuatu nyang geugalak lé Allah, tapeujiôh nyang hana galak Allah. Bacut-bacut ubé-bé ék. Ha, sering-sering geutanyoe hadir dalam majlis ilmu, karena hadir dalam majlis ilmu itu dapat mendapati keampunan Allah. Sithon taék beuet, sithon lé geutanyoe taibadat bacut-bacut, peubanyakkan istighfar dan lain sebagainya. Soe tu'oh, meunyoe panyang umu teukali nyoe, meureumpok tanyoe ngon Lailatul Qadar. Beutathée sigoe Lailatul Qadar nyan kiban cara, kok mangat. Ha? Beutathée sigoe. Jadi saat Lailatul Qadar nyan beutôi-beutôi hana tatu'oh peugah, hana tatu'oh gambarkan. Kiban ilée keuadaan heuning, teunang, mangat, teuntram lé geutanyoe, seolah-olah lé geutanyoe nyan adak hana sapeue na, tapi dumpeue teuh na, mangat, beutôi-beutôi mangat. Karena nyan malam nyan saat terbaik nyang neujok lé Allah Taala kepada umat Nabi Muhammad. Meunyoe seandainya kita mendapati saat Lailatul Qadar, sapeue laén hana awak. Kiban cara beusadar teuh sigoe. Bék tanyoe tareumpok Lailatul Qadar lam lumpoe sabé. Lam deungon teuh. Teungoh beungoh tadeungoe, rupa jih beuklam geupeugah lé ureuëng jih Lailatul Qadar. Oh, kupeue kuaéh lôn. Kupeue pulan, kupeue pulen, kupeue nyoe, kupeue jih. Nang keujeuet lé ureuëng nyang mampu geuh, hai na geubri keumudahan lé Allah, nyan igat nyan lam rumoh geuh geuniet saboh teumpat adak hana rayeuk that, keu teumpat iktikaf. Ha, masjid iktikaf nyang khusus inan pu untuk musala seumayang geuh. Ha, mang geuniet keu masjid, tapi hanjeuet peudong Jumat inan sapeue hana. Cuma berlaku sagai untuk ibadat iktikaf. Ha, tinggai taniet sagai, taniet tapeugah. Tak payah takheun. Ha, payah taikrar. Ha, nyang bahwa nyoe teumpat nyoe, etno ukuran nyoe ka lôn peugöt kepada masjid ataupun lôn peugöt kepada teumpat iktikaf, nyan berlaku. Nyan ka payah tajaga, bék na najih, bék macam-macam lah inan. Ha, tapi han sama that huköm ngon huköm jih. Ha, ngon huköm sama jih, tetapi geuyue jaga cit. Ha, geuyue jaga beunormal ata nyan keu teumpat ibadat. Ha, teumpat ibadat. Ha. Ka. Dan kata Abu Baridah Aslami radhiyallahu anhu bahwasanya yang terlebih diharap Lailatul Qadar itu di malam 23 daripada buleuen Ramadan. Nah, nyang peugah malam 23, nyan soe peugah? Neupeugah lé Abu Bardah Aslami. Beliau itu adalah salah satu daripada orang-orang yang diberikan rahmat oleh Allah, wali Allah. Igat nyan sabe geureumpok Lailatul Qadar seulama udeb neuh, na geureumpok igat nyan, na padum-padum geuh. Sehingga geukheun, lôn sering lôn rumpok Lailatul Qadar malam 23. Malam 23 lôn sabe-sabe meurumpok ngon Lailatul Qadar malam 23. Mai Imam Syafi'i peugah malam 21 geuh, hana sigoe dua geuh. Hana sigoe meusa. Nyoe neucok ureuëng-ureuëng nyang mayoritas jih. Ha, man jeuet peugah bak gob. Nyan igat nyan geupeugah karena na ureuëng tanyong. Untuk mendapati Lailatul Qadar nyan hana mudah. Ureuëng-ureuëng nyang meurumpok Lailatul Qadar beutôi-beutôi ureuëng geupiléh lé Allah. Ha, nyan berarti ureuëng nyan ka geuneuk peumudah lé Allah. Geuneuk peumudah donya dan akhirat. Man masalah beureukat ngon hana kiban uroe kiamat, nyan payah tapeugah tafakur jiwa. Beuseuring taduek, tanyoe tareunungkan, "Ya Allah, Teungku, meunyoe lôn hana rôh lam syeuruga, ya Allah, ka teuntée lôn lam nuraka, hai kupiké lôn, ya Allah, lam nuraka." Ha, takheun lé, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Beumeujiwai tanyoe. Beupun tapiké lé lom. Nyoe uroe nyoe, ha, nyoe lagée suasana nyang na uroe nyoe, nyoe hana meusaoh. Ha, nyoe uroe nyoe ulama tuha meuninggai. Nyang tuha-tuha taneuk peugah haba, han tajeuem peugah haba piléh. Karena leumoh neuh. Bék gara-gara geutanyoe meutamah susah ngon nyan. Uroe nyoe na Abu di Blang Bladeh. Ya, Abu Blang Bladeh pih kurang sehat neuh. Mandang ibai Malaya. Teukeudi até neuwoe nyan, han kadang-kadang cit. Ha, geutem meurumpok ngon tanyoe teuma han tajeuet jak. Karena ya Abu peureulée istirahat. Sama dengan ureuëng nyan ka ngon keuheundak Allah Taala, barokon teuh sehat bak han tajak. Ha, óh até sehat, até geupeugah barang kapeue nyang geutem-tem peugah barokon nyan pakon han tadeungoe. Nyoe uroe nyoe ureuëng barô geupeugah-peugah nyoe geupeugah jih. Barô peugah Abu pulan, Abu lôn imbong pulan, Abu lôn imbong meunoe, Abu lôn imbong meudeh. Ha, até Abu ka hana lé keupeue lah. Teutapi uroe nyoe keupeue lom, keupeue lom bahasa geutanyoe nyan peue makna jih. Meunyoe memang geutanyoe nyoe beutôi reuncana taneuk peugét perubahan, meunyoe naseuhat Abu lôn imbong hana dua macam. Beuet. Meunyoe kon malém maté. Dayah lôn imbong nyan gawat peuraturan. Garéh ju lé Abu. Nyoe etno cit. Nyoe lampôh lôn. Lôn bloe. Na ureuëng ibantu lé ureuëng untuk bloe lampôh dayah nyoe. Tapi kon bak kah ijok bak lôn. Óh watée ijok péng jameun bak lôn ijok bloe lampôh, ka lheueh kubloe. Lôn peugah, meunyoe neubloe lampôh intan nyoe neuwakaf lé droen, lôn teurimong. Nyan wakaf droen antara droen dengan Allah. Neupeugét lôn keupada ureuëng nyang tukang jaga, aturan nyang beurlaku inoe meunoe. Jeuet, jeuet ikheun lé po. Nyan até trok-trok aneuk miet geupeugah lé Abu. Pajan Abu hana lé geuroh aneuk miet teuka sakét. Até Abu ka kureueng-kureueng sehat, nyan barô neuyue roh bak ureuëng laén. Teutapi meunyoe awai-awai até mantong sehat neuh, adak ka tuha neuh, droeneuh uroh aneuk miet barô. Nyan geudoktrin mai, geudoktrin yah, hai ubena keuluwarga nyang nyoe cara geuyue jak mandum. Masa teukeudi na geujak mak, mak itu ka nyang intat ngon aduen. Yah ka mantong kah? Mantong. Man peugah na ijak uroe nyoe? Hase geujak. Até hase ijak yah ka jak keunoe. Ya oh. Hang itu. Kita keuneuk peugah Irahul Mudi meunan di. Ya. Man seb ngon tapeugah haba, tapeugah meunoe, ideungoe lé ureuëng nyoe, taideungoe lé ureuëng jih, dawa tiep uroe. Tanyong lé Abu padum droe keuluwarga keu ikah, na ma ka mantong na ayah kah? Na, yue jak ma kah keunoe, yue jak ayah keunoe. Yue jak keuluwarga keunoe. Bèk enteuk teungoh ka beuet inoe, ka trok syahara nyoe, ka trok syahara jih. Meuhana hana kuturi kupoh. Nyan ureuëng nyang jeuet jak cok aneuk miet nyang ka geujak intat u dayah, toh ureuëng nyang jeuet jak jeumput jih, ureuëng nyang jak intat até uroe jak phon. Meunyoe teukeudi ureuëng óh watée jak intat phon hana roh gobnyan, beumaci ih, hanjeuet tamong. Na ureuëng jamé nyang geupeugah, na jamé luwa. Ho keuneuk jak, geujak meurumpok ngon Teungku Pulan. Soe geuh gobnyan keu Teungku Pulan? Geupeugah naék geuh. Mangkeupeue, hai geujak meurumpok siat. Na roh masyik nyan u jameun até geujak jok jih keunoe. Hana bu, jak woe. Hana kuteurimong ureuëng. Tôp pintoe. Ka kah? Kreueh kah? Kreueh peuraturan. Uroe nyoe ureuëng barô jipeugah. Uroe nyoe ureuëng barô geumeungaku. Ketegasan Abu telah mencetak ribuan ulama. Nyang ka jeuet hanjeuet meurumpok-meurumpok, aneuk miet teungoh ibeuet hanjeuet nyang meurumpok-meurumpok dan nyang mengganggu. Mengganggu meunoe, mengganggu meudeh, tanyoe tajak peugah igam, tajak peugah tajak geutanyoe hanya putana ka teupeue. Ji teungoh mangat ibeuet. Ha, hana lam teupeue sapeue, hanya masyik keu kan, rhot bak reunyeun, ka meugileung pha geuh. Mang ka susah jih. Pakah meuninggai keudeh masyik nyan. Ha, mengganggu that gaya. Artinya, geutanyoe teungoh tacetak ureuëng keu ureuëng nyang tukang bela geutanyoe. Bék taganggu lah. Ha. Makanya bak jak beuet nyoe han mangat, han mudah. Ha, payah tapeugah, payah tadoktrin. Peugah beugét-gét beubeutôi. Insya Allah Taala pasti teurimong. Ha. Dan riwayat daripada Bilal, meunyoe neupeugah lé Bilal nyang bahwa malam Lailatul Qadar rhot keupada lingkar empat, artinya malam nyang keu ganjé keupeuet bak 10 nyang akhé, berarti 21, 22, 23. Malam 25. Dan neupeugah lé Abu Darda dan Hasan Al-Basri radhiyallahu anhuma bahwasanya yang terlebih diharap Lailatul Qadar itu pada malam yang kelima. Likur daripada bulan Ramadan. Sama dengan lé Abu Darda dan Hasan Basri, beliau mengikuti nyang neupeugah lé Saidina Bilal. Nyan sahabat nyang peugah dan para tabi'ut tabi'in. Itanyoe bèk tajak luem malam nyan, ureueng nyan geuluem geuteumé. Itanyoe ateueh bantai taluem, pane teungeut, pane tareumpok, ha? Tijoh ie babah, ibang tuboh jaga teuh. Dan kata Saidina Abdullah bin Abbas dan Saidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhuma, bahwasanya Lailatul Qadar itu pada malam yang ke-27 daripada bulan Ramadan. Inilah yang muakkad dalam mazhab Ahmad bin Ham. Meunyoe menurut mazhab Imam Ahmad bin Hambal, yaitu malam 27. Meunyoe dalam mazhab Syafi'i, meunyoe kheun pendapat Imam Syafi'i, malam Lailatul Qadar adalah malam 21. Nyan ureueng nyan geupeugah tageureumpok-reumpok keudroe geuh. Itanyoe kadang tareumpok malam 31 tu. Tapeugah lom, tatuléh bak kitab laén kah? Nah. Ayo. Dan malam raya kedua ada teumé kah? Nah. Dan kata Saidina Abdullah, Oka, okon. Dan mengikut akan dia oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailah. Meunyoe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, beliau mengikuti yang pernah neupeugah lé Ahmad bin Hambal. Meunan nyang ka lheueh neutuléh lé Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Ghunyah. Dan bermula dalil atas muakkad Lailatul Qadar itu malam yang ke-27 adalah na hadis yang neriwayat oleh Ahmad bin Hambal. Hadis yang neriwayat lé Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu an, daripada Saidina, igat nyan neucok hadis nyan daripada Saidina Abdullah bin Umar radhiyallahu an. Peue neupeugah lé Nabi? Dalam hadis yang neriwayat lé Imam Ahmad bin Hambal, igat nyan geuteurimong hadis nyan daripada Saidina Abdullah bin Umar. Saidina Abdullah bin Umar, igat nyan neudeungoe Nabi peugah. Man lé sahabat-sahabat laén geupeugah malam 23, 21 nyan, 25 peue hana geupeugah Nabi. Na. Teuma hana geumé hadis juga. Na hadis mandum-mandum ureueng nyoe na pedoman maséng-maséng. Man pakon ithèe-thèe Lailatul Qadar. Nabi tiep malam neureumpok. Tiep malam Lailatul Qadar, Nabi sabe nan teumé. Cuman nyoe adalah menurut ureueng yang meriwayatkan kejadian, untuk menguatkan riwayat geuhnyan ataupun haba geuhnyan, na hadis yang ka lheueh neusampaikan lé Rasulullah. Mi tatanyong bak Imam Syafi'i, na hadis cit. Karena Nabi treb hai Rasulullah. 23 thon Nabi meureumpok, 23 goe Nabi meureumpok ngon buleuen Ramadan. Berarti 23 goe Nabi meuteumé dengan Lailatul Qadar pun simalam. Kan treb nyan. Dalam hadis, "La yazalu yaqussuna 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam ru'ya annaha lailatal qadri min asyril awakhir," faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ara ru'yakum qad tawatarat annaha lailatas sab'ah fi asyri awakhir. Man kana mutaharriyan falyataharraha lailatas sab'ah minal asyril awakhir." Artinya, senantiasa mereka itu yang beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan mereka itu akan Nabi. Salah tadeungoe nyoe. Na padum-padum droe sahabat Rasulullah di saat meureumpok dengan Nabi geucerita pribadi nyan. "Ya Rasul, peunan nyan." Silai. Memang ka beureh. Nah, hai jak rot tawa jih raja oh jak. Teutatanyong pakon mangat jak rot nan. Ureueng nyang galak. Jadi na padum-padum droe sahabat Nabi nyang watée meurumpok deungon Rasulullah neupeugah. Neujak cerita pribadi bak Rasulullah. "Ya Rasul, putra, peue nan dari Nabi?" "Lôn ya Rasulullah kan, beuklam, alhamdulillah meurumpok deungon saah Lailatul Qadar." "Kiban hi?" neutanyong Nabi. Neucerita lé sahabat. Pulan, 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 meunoe-meunoe. Alhamdulillah, beureukat neubri lé Allah. Ha, dudoe geuseuôt lé ureuëng laén, "Ilôn ya Rasulullah beuklam cit." Nyan cerita ureuëng nyan jak peugah bak Nabi. I Nabi neucerita tanyoe bak ureuëng laén. Na padum-padum droe rekan-rekan geutanyoe geulapor bak lôn, beuklam, artinya beuklam malam 27, ureuëng nyan meurumpok saah Lailatul Qadar. Neuseuôt lé ureuëng laén, "Eh, kamoe Rasulullah na cit, maka hana geupeugah thon padum ah." Nang ka jeuet bék tajak cok malam 27 tok. Ha, keujadian watée ureuëng peuék laporan malam 27. Karena Lailatul Qadar nyan berpindah dan selalu berpindah. Dudoe neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka itu menceritakan mereka itu akan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mimpi mereka itu bahwasanya Lailatul Qadar itu di dalam malam 27. Ha, yaitu daripada 10 yang akhir daripada bulan Ramadan. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku lihat akan mimpi kamu itu telah kebanyakan bahwasanya Lailatul Qadar itu di dalam malam 20 tu." Karena na padum-padum droe ureuëng peugah, "Rasulullah kan beuklam ilôn lôn lumpoe pulan-pulan, pulen-pulen. Lôn ya Rasulullah lôn kalon beuklam pulan-pulan, pulan-pulan." Karena ramé nyang peugah, dudoe neupeugah Nabi. Karena ka ramé ureuëng droeneuh nyang peugah, berarti nyoe ka itamong dalam hadis yang mutawatir, kejadian yang sudah berulang-ulang. Artinya banyak orang yang merasakan. Dan kejadian nyan bak 10 yang akhir malam 27, 10 yang akhir daripada bulan Ramadan. Barang siapa, dudoe neupeugah lé Nabi, "Mang kiban cara ya Rasulullah?" Meunoe mantong neubai Nabi. Bagi gata-gata nyoe, bagi geutanyoe-geutanyoe yang ingin untuk melihat Lailatul Qadar. Barang siapa adalah ia berkehendak memilih akan bertemu dengan Lailatul Qadar, maka bahwasanya hendaklah ia berjaga-jaga memilih ia akan malam 27 di dalam 10 yang akhir. Ha, nyan karena bak watée nyan ramé ureuëng peugah, berarti Lailatul Qadar, beurangkasoe mantong nyang reuncana neuk preh Lailatul Qadar neupeugah Nabi, karena ramé sahabat-sahabat nyang teumé, i Nabi hana peugah lé, hai sahabat meurumpok. Até trok Lailatul Qadar ka awai geutreun Jibril. Jak peugah Rasulullah, "Muhammad, meunyoe takdir Rasulullah teungoh-teungoh, Muhammad, beudôh." "Peue na Jibril?" "Lailatul Qadar siat teuk. Peugah keuluwarga." Nabi mangai kan nyan. Ha? Tanyoe soe trok ureuëng tok-tok. Ha. Nabi tadroe nan peugah neucerita ata ureuëng laén. Ha, dan dalam satu riwayat yang lain bahwasanya Saidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata ia bagi Saidina Umar radhiyallahu an dengan katanya, "Inni nadartu fil afradi falam ara fiha ahra li minas sab'ah." Dalam hadis yang lain, bahwasanya aku tilik, neupeugah lé Abu Bakar. Neupeugah lé Abu Bakar bak Saidina Umar. Ha, teungoh duek-duek dua ni. Ha, tanya Saidina Umar, "Droe na meurumpok-meurumpok Lailatul Qadar?" "Hai na, si meujanjan gua." Ha, "Pajan droe biasa meurumpok Lailatul Qadar?" "Eh, gata pajan, kan peugah droe ni lé." Awai lôn tanyong gua. Ha, neujaweueb lé Abu Bakar, "Aku tilik di dalam malam yang ganjil, di dalam 10 yang akhir. Lôn biasa lôn rumpok Lailatul Qadar bak malam ganjil daripada 10 yang akhir. Hai nyan ka beutôi hana tameudawa lé pue malam." Ha, pane na mungkin mamak malam geunam, ka lheueh geupeugah tiep malam ganjil, pue malam. Ha. Oh meunoe, maka tiada aku melihat di dalamnya yang terlebih dipilih bagiku. Nyan kan pribadi kah? Bagiku. Yang telah dipilih bagiku. Lôn rumpok rahmat Allah Taala tentang Lailatul Qadar, kheun Abu Bakar. Lôn teumé ata nyan, Lailatul Qadar nyan daripada giliran ganjil yang ketujuh, yaitu malam 20 tu daripada bulan Ramadan. Dan mazhab Sayyidatina Aisyah radhiyallahu an, bahwasanya Lailatul Qadar itu di dalam yang sembilan, yaitu malam 29. Ha, ka dawa lom nyang tapeutupat. Yah Siti Aisyah Abu Bakar. Yah Abu Bakar na teumé malam 27. Teuntanyong bak Siti Aisyah. Aisyah droeneuh meurumpok-meurumpok Lailatul Qadar. Sering. Sabe na. Alhamdulillah. Mang pajan na rumpok droeneuh? Ilôn malam 29. Peue Lailatul Qadar kureueng nyan tiep malam ganjé? Keu ureueng nyoe malam nyoe, keu ureueng jih malam jih. Kon. Watée teumanyong ka lam siuroe. Kadang-kadang pertanyaan bak Siti Aisyah setelah hana lé Abu Bakar. Watée Saidina Umar neutanyong bak Abu Bakar, neupeugah, "Na lôn teumé malam 27." Dudoe na ureueng tanyong bak Siti Aisyah, "Eh, droeneuh na meurumpok Lailatul Qadar?" "Na." "Pajan?" "Watée neupeugoe malam nyan lé Rasulullah, lôn tanyong bak Nabi, kiban cara ya Rasulullah ngon meurumpok ngon Lailatul Qadar?" "Insya Allah Taala, meunyo geubri rahmat Allah Taala meurumpok." Hana neujamin lé Nabi, "Hai gata, hana payah preh hari, kupreh ilôn dah." Siti Aisyah linto neusoe Nabi Muhammad. Geujak preh keudroe Lailatul Qadar. Itanyoe lakoe teuh hana gét timang seumayang Jumat, hana seumayang. Ha, ka hana tameuratéb. Ilakoe tanyoe hana gét beureh ka tapeugah nyoe tapeugah jih. Siti Aisyah neupreh keudroe neuh, neutanyong bak Rasulullah di ateueh arahan daripada Nabi, di ateueh arahan Nabi geutanyoe. Neupeugah lôn na neupeugoe lé Rasulullah watée nyan. Nyan mita tanyong bak Maimunah laén lah ubah lagi. Ha, karena Rasulullah adil. Ha, neubri keuseumpatan sigoe sapo. Nyang jeulaih meunyo ka trok bak 10 nyang akhé, Nabi neubri thée bak keuluwarga, nyoe bak 10 nyang akhé bék le pike keu éh malam. Tanyoe mandum hanjeuet éh malam. Meunyoe teukeudi taneuk harab ridha Allah, tapreh Lailatul Qadar. Dan Siti Aisyah neutanyong, "Ya Rasulullah, meunyoe teukeudi meurumpok ngon Lailatul Qadar nyan peue teuma tameudoa?" Bék panyang-panyang that, hai preh geutanyoe Lailatul Qadar. Ha, gabu ai. Ma Rasulullah peue teuma takheun, tabaca doa beuseulamat donya dan akhirat. Kiban takheun ma Rasulullah? Nyan cukup le peue taharab beubahagia donya akhirat, kiban takheun. Neupeurunoe lah lé Nabi. Allahumma innaka afuwwun karim. Nan tu. Allahumma innaka afuwwun karim. Allahumma innaka afuwwun karimun halim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ha. Etna ukuran saah Lailatul Qadar, abéh tabaca doa nyan, abéh masa. Man meunyoe dub nan singkat, ya Rasulullah, peue teuma talakée. Meuh tanyoe ka hana watée kah? Hai, tanyoe that le peue talapor, ramé meurumpok ngon Lailatul Qadar, that le gorden, junula, pintoe, silop nyoe, silop jih, kueh uroe raya. Hana meupat boi lom. Hai, tanyoe beumeurumpok mandum. Nyan peue teuma nyang peureulée droe dumpeue tajak peugah bak malam Lailatul Qadar. Kiban tarumpok tu. Ha, bajée uroe raya gohlom na tanyoe. Ha, dumpeue gohlom beureh. Jadi, nyang peureulée meudoa bak malam Lailatul Qadar, "Allahumma innaka afuwwun karimun halim tuhibbul afwa fa'fu anni." "Allahumma innaka afuwwun karim." Ya Allah, Droen Maha Pengampun lagi Maha Penyayang, bagi Maha Kemuliaan. Lôn halakée bak Droen, ya Allah. Fa'fu anni. Neupeuampon lôn, ya Allah. Meunyoe Allah ka geupeumeu'ah, semuanya mudah. Itanyoe meuteun langkah teuhon tajak hana beureh, desya teudum. Jeuet. Hai nyan ka ramé-ramé. Ha, meunyoe teukeudi ramé-ramé teuh, ha, nyan takheun fa'fu anna. Meunyoe sidroe teuh takheun fa'fu anni. Man soe göt. Ha, meunyoe takheun fa'fu anna na keu ureueng laén, ha, oh, nyan na göt droe. Ha, meunyoe takheun fa'fu anni nyan berarti khusus keudroe teukriet hai geutanyoe. Ha. Misalnya kita dalam puasa udah baca itu. Kita teruskan dalam bulan berikutnya sampai jumpa lagi. Boleh. Karena doa yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah, doa itulah. Di antara doa-doa yang Rasulullah pilih untuk berdoa, "Allahumma innaka afuwwun karimun halim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Ha, ladôm ka na geutamah, "Wa an walidina." Ha, ya Allah, bèk ék lôn tok, ya Allah, mak-mak lôn neupeuampon cit. Yah lôn neupeuampon cit. Ha, "Wa li jami'il muslimina wal muslimat." Oleh nyan na saboh treuk, ha, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan," dua boh pilihan. Berarti, "Allahumma innaka afuwwun karimun halim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan." Ha. Jadi, teuneutanyong lé Siti Aisyah, neujok lé Nabi dua krek doa. Peue teuma talakée ya Rasulullah bak saah Lailatul Qadar nyan, neubaca, hai Aisyah, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Neubaca saboh treuk, "Allahumma innaka afuwwun karimun halim tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim." I Nabi soe peurunoe, ata neupeurunoe lé Jibril. I Jibril bak soe neuteurimong, ata neuyue lé Allah. Ha, nang keujeuet bak malam Ramadan, tiep malam ateueh seumayang tarawih, doa nyan hana geukubah. Baca sabe-sabe. Ha, dah hana meucih lam buleuen Ramadan. Ha. Ka jeuet nyan, wallahu.